Rema Uní a saka, nos a saka e gritu den desierto ku nos tin basta dia tambe ta atendé kuné, Siguridat na skol, de kogel is door de kerk. E lema ku nos a buta ei, òf e kòp ku nos a buta aserka de kogel is door de kerk, ta basá riba e lastu insidente, enton laga nos laga e keda manera nos ke bisa. Nos tin e deseo pa e keda delastu tambe, ku e ta delastu insidente ku a sosodé na Marnix College. Anke tin bia bo no ke benta nòmber di skol, pero ta un efe no ta un sekreto públiko, pasobra ta tur hende sa e geval. Nos a bisa okey, wetando ku e situashon aki a presentá i wetando ku famianan a serká Rema Uní pa awor sí, maske ta boso komo organisashon ku ta bisa ku ta sali na vanguardia di mayor pa atendé ku e asuntu di e asuntu di violensia aki na skolnan, nos a disidí di anunsiá Ku nos si no ta bay sigui ta participe di sigui ketu bay manda un bos den desierto ku no ta tuma nos na serio, anto ta te ora kos bolbe sosode nos ta bolbe sili sali sali manera tur hende ta perde control un rato, despues ora kos wordo Mengua atrobe tur kos ta sigui riba e ritmo, pero un otro mas sigui. Anto ta p'esei nos a saka e komunikado pa kuminsá kalentando komunidat ku apesar ku Rema Uní pa años kaba tabata tin e gritu aki ban atendé ku siguridat na skol. Un di e un di e puntonan di atenshon ku nos tabata pidi, unu di nan, e siguridat na skol, netamente tambe Pasobra e organisashon di mayor ku ta Rema Uní, na 2004 ku e proyekto Skol Salú i Sigur, ta tur di e situashon aki ku nos ta papia di dje, ku nos tin den aña 2023, ta netamente p'esei Rema Uní a lanta tambe, pa buta na e tempu ei gobièrnu di akel entonces ku Gezaghebber a konstatá ku mayornan ta hopi leu for di skol, anto mester bay envolví mayornan mas serka di skol pa asina ei tambe nan tin partisipashon, nan tin envolvimentu, anto no e mayor so, pero e studiante, e alumno tambe.